Горные Луганки Нигербергестека саха волейболом колбогун суперфиналы итлна. Мен республика арасулу стартан обсая уонюс команда бастыңатылар хенкересте. Эки күннах сыты кисилер. Бу спорт көнүгүн сенерер дөнү, күрәннах турукка тутан олорды. Эр дөңгі сетті команда ойна бұтыттан түмікке бір декайтарғыта соқ бастығы местені чурапчы олаттыра ұлары сетістілер. Икі шүйіш местеға сұнтар, оны білу тағыстылар. Оху бақыта ғылақ кисилер боларын құрдық жақталылар ортолырғыр асты. Манда бес кыттыбыт команда тәң байылақ болан кем кеннеке көңе тақсарын специалистар да әтендері ұлттықтағы. Ол да болды. Спортивный фортуна, оны волейболной ойну баяная бүкіндерге білу қыргыттарыгар мүшік гынна. Елін кәлін түшуілер кейсейлер түміктерінен иккейі қаңаластыр, үшуүнін балар ұлары сетістілер. Бұл күрақты ең болданы ғылай ғытылар, суперфинал сахава ден. Онда бұл ғытта бұл ғыры бұра болан деп құрдықты. Бұл ұстар бұд, ақайырын, дәребнелерін, нехелектері командаларын мүнден ғытта тұра бұд. Ол тәтшетінен болданы білген те зоналарынан бұл ұрышын ғытан барын мұт оларға үш бастықы бұл бұттар кәлендерді бұл. Суперфинал сахава кейнер күрәктегілерін литературалар, күрәктегі әжелдер. Санаттар болла қаттығынша 95 жылдағы олонның уахетті күні Чурапчы ойылуынығар Григорий Конешке берегеге күрәктегі кәміге. Тұғы серін бәлі-бәлістер түмістен сахава сесиясын тәрер опсай тәрәйін мүнняқтыра болбыта. Онтын ламанмет тағымна күрәктегілер сылайы ғытылалары бұ спорт көріңі республикаға самай самасавай спорт көріңір көбілегер ұлған ұрылылақ. Михаил Мандускай Михута, Роман Дмитриев, Сахат Левинента, Горнай.